Хип-хоп Осетия, зӕгъгӕ, документалон киноныв дарддӕр исынц Дзӕуджыхъӕуы. Ӕвдыст дзы цӕуы нӕуӕдзӕм азты музыкалон культурӕ. Бӕлвырддӕр та ирон хип-хопы бындурӕвӕрджыты хъысмӕт. Дыууын фондз хъайтары, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи сценарий музыкалон карьерӕйы. Киноныв исын райдыдтой ивгъуыд азы кӕрон, проекты автор Джиоты Людвиг. Йӕ документалон нывы тыххӕй 2002 фыццӕгӕм азы фехъусын кодта фӕсивӕдон фестиваль Таврида Арт-ы. Рамбылдта грант 700 000 сомы. Апрелы Мӕскуыйаг кинотеатр Октябрь-ы ӕхгӕд хуызы равдисдзысты киноныв, фӕстӕдӕр ӕй фенӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Истории людей, которые стояли у истоков зарождения этой культуры, и люди, которые сейчас продолжают делать эту культуру, расскажут нам о том, как они попали в мир хип-хопа, как они начали этим заниматься. Соответственно, истории очень интересные, очень по драматургии я скажу, что они не уступают ничем западным. Вот. И это все будет у нас сопровождаться видеоархивами, это у нас будет сопровождаться граффити. В основном средства были потрачены на приобретение техники, но скажу, что фильм далеко вышел за пределы этой суммы, почти в два раза, потому что очень много непредвиденных затрат. Мы делали экспедицию в Москву, мы там снимали наших ребят, у которых не получилось приехать сюда.